Sini media barang no hambai. Sing tini oro putum nai mani uddesyo angka apa no? Mia sini kisah warrior song no BJP ni kisah leader sok famlo gui. Aro sakiri naba angkona hinai bong no malai padi sai thangka. Berkuna aro yakti sana ba sarana khaileng thangmaya. Angga aro thangai sudu ayang phajana borok phaina ba bong leader kodro phaina hinai borok malai ri na hinai je kokri mani hakene borok malai ni thanga piaba phajana borok to phalia no inga bong dolor thaga ni simin borok prochar khale ka ba hai inga ba hakene borok na digicha misa sin borok no haikai kicha misa manthari nai ahari nai hinai abo borok famlo gui sin borok no kubang matlang na bo haichai to gin dongo piaba sini wari jodon sijak o takti jorarago o jorabo je sini man thaino sing mana digi thangi dongkha sini wagrao sajak singno sini je man thai sing tak ti kodon barngi thangi kinara soikya tei bisi diglia sing obo sini je man thai sing man sinaino haipano sini kisa tibrasani leaders oino party ni tak jemon jonojati musra pane hindi nini gণমুক্তি পরিষদ pa hindi obo hai ke gicha micha buibe thungjana jat obo hai leader sok sini tongo borok nijini ব্যক্তিগত kono borok party ba dofani kono kaham nai bok ব্যক্তি স্বার্থ sibi tui samung khayo borok tam hangka ke borok bongni party ni borok bai kaham hinjana ba kotor hinjana ba aro malis mana bagai simi borok samung kai thana bagai nini dabi ni tibrasa dofan dabi mande dong mai de dong abo kungan sugia sudu o jaga bongni je bongno dagi tongnai bongni o je sakani leader sok bong dagi mani oba ken por samkai dongga oba ken sei miabo tini amdino miabo amtino kini kicha wari song tlangi ya koi borok amtino malai nei tlang thaka chakri nai baksa sawa haino piaba abo kunuya borok aro yakti chani thamaya ba sarindra khai thamaya aro thangai borok kunu mongko je mai kota bujisi mai haipan borok aro bong aro sarindra khai ba yakti chakhini borok prochar khai ka ba hai miani kotna emne borok kunuya iko tini borok or hai sokojak teisa abono norokno kamko saikhnare bono sinoro tini or kubang mana sinoro kotongo sini yo tongo sitibra mothani members tongo ati leader kubang mana oro borok jotono oboro saimanjak tak bong buskango basi nong buskango bok saikhnare bono bok tambagi thangka tam famlo jakha famlo join khaya borok to prota sijak bole BJP bolai ni himtong bolai ni khaitong bong ar thangi bok sung busung chi man thaine manno abor kaham ko sijak am sungnai mano ro miani salo tamong mani kes plan hambai miani je tangman hingkai sengdo aro ja thamani kunu yakti sna hinba thangya ja kisa sabungni bagai ja malai rewana ni ja amde hini ja sawi thangase jeng aro kunu yakti sana hani thangya bo jaga thangmani abo bo jaga ogo khlaija abo angka o Panchabati community hall angka nor thangmani kore tamo borong norong tamo bati hinai norong o jaga basari ka ang to oro kaisa samungo se ang samkai tangmani kintu ang bong ni kok saman mote kintu bok pula ano kok sawo je nono malai rewana aro kono political niti kok salaya te ang nije sakbai tangbo ang dofani ngai samkai tangbo ang kon dino BJP ang yakti saya abo kubi kok ang agin simino dofani ngai ang samkai hai tangbo ang jibono BJP o yakti saya abo kubi kok kintu kita samung kaisa tongon bai kita malai rewan hi sawo te aro kono bobo saya je daro yakti sana nangan hanai nangki YTF ni tamo tong tam po angkai simna block YTF committee ni kesia nora ke koijona thangmani miani sala chini jeng bisini tongo jeng pat arjon mane nangoi basan thalai mani angoi basan thalai mani nano mane borok tabo BJP thangunai kubongma mane social media bo viral langi tong abon tei nung tamo sanam sungsaga viral ungman tei ang bong mamam sanai
borok bai जों kuno yak tisnai kok salaya जों just kaisa samung ni bagui malari wan hinchi sawo just asukse nang BJP thangya kota tibra mo thaw no tongo ang tibra mata ang always tibra mata tongo ang pulen agin simina ang dofan ingai samkhai hai tongo te future ba tongnai tabo tong je no niya thangmani sabo tong tongo ang ngkete te an gana tongo binung sujit te yang tongo soros dem thangya ta tibra mo thaw no tong kota kon thangya जों tibra ma thon tongo te olobo tongnai tabo tongnai Pulana hambai sini social media no tinini sini o press meet ni pandangkha mia walai thangnai salo kubang mama hai ke viral ngai tongkha sini you dog no thokai je klangjak mani te thokai je amhai khlaimani oboni tei singtinero press meet asno nangkha tamni baga hinga engke amhai ke kubang ma borok sal rombino sini tiprasa hayaka ba sini borok no rang puisa bai family jagai sini borok bai borok no thokai tongmani sing nuk jagai tongo tini sini takhok sini YTF ni sini leaders sini YTF ni simna block committee ni cashier Yujit Deborma te o jaga tongo bini logiwo Sujit Deborma bini logiwo Suros Deborma tongo borok omo haike family jagmani tini borok no sakbai thang borok niji soi thangya tini omo haike klangai omo haike family gei borok no klangmani bagai borok bo tini kha dukh nangjak singbo belekhaina miyan chini kha dukh nangjak tamni bai khe omo haike thana klaika hinai sing se togoi naikha obon bisingo sing saimanka borok kuno thana hin thangya borok yakti sana hin thangya tini BJP o borok no family gei klangjakha hinga hinke omo haike tipra sarak no kubang ma digite borok loan dinai sakri dinai omo hai hini thogok tongmani omorok bebag no sini tipra sarak saminani dorkar sing kuno dino rang pusana hamjagai torjagai sing omo haike na tongkha hinke sini dofa datino klugnai sini bubagra sini tiprasan bagai samungklai tongo sini bubagra sini tiprasano langma rinani bagai muthang sarinani bagai samungkhai tongmani somoyo tini omo haike borok sini tiprasarno thungai tongo o tiprasarno thungnai engkha kubuni jagani borok kubuni dofani borok tini sini tiprasa leader banyo sini tiprasano thungai tongmani sing nukjagai tongo sini gerda tiplan manani digi thangai tongmani somoyo sini rokha ostri rokhat manani somoyo tini sini tiprasarno borok thungai tongo buskangni somoyo bo omo haikeno sini kotorma mass gathering khumulungo o jagao sini o haster kotor hasteni sini phatar bo hasteni borok sinaro phainai sini bubagrani sinimung sini bubagrani naisikmung sini bubagra sini tiprasarno sing bomo haike solui tong bomo haike engai tong omo phunani bagai bo sini o khumulung hai amsayo khumulung hai jagao Tripura sadharan chikoncha jagao sini tiprasarni jingjalna phunani bagai bubagra tui tongo omorno nugai borok teibo sini tiprasarno teibo siklugnani teibo bahaike tola khiklainani bagai se chaitogui tongo omo haike no borok no tini borok masa mangni no klangnai khana klangnai omo haike no phunugui thokai rang puisa bai kubang mo haike klang tongo buskang lai thangnai salo omo haike gilamano klangkha borok kintu ba phia ba borok tabuk lasi jagai sak sakno tabuk sak sakno lasi jagai borok phaira gyangui tongo omo hai borok no bang sanani musungo nara kuno lasinani korei sing tiprasa kha baksa samung kais thanchagai khlainai phaidi norok bo o jaga join di phaidi tamuni bage hingangke norok no thokai klangkha singbo bebag no siu kintu ba obono yakarei singtese phaimano sini naimungkha sini hate dofano rokha khlainani omo banyo sing kubangma sal hayaka ba kubangma dinno sing kaham kringgai thangnani omoni bagise sini o samung bo dina thangmani bo condition klai bo bisi bisono klai sagar sinmo simna condition te sankola bisi engke miani date engkha 8 tarik ni salo borok klangjakha borok no klangmani mul uddesho engke borok to niji sak sak no kuno omo hai hin thamani ya cylinder hin thamani buya borok ni khukti no bokhnai manai borok no tamo hini klangkha tei sino borok saka haifano borok no sini social media ni bisingte borok sawi khonari nai